Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Sini 9 Hala Asrambari ni je 19 number booth, 19 by 20 ni booth office tini chwng boro doga khulogwi rikha. Mo booth office ni naharmung khe mono je 19 by 20 ni je booth ni joto samung tang bwtang rok mo office no achugwi no chwng khlaijaknai. Tei phainai 12 tarigo mo office ni hoithono chwng chini je chini amchai ni je lukurokno kaham kaham khe chabwi chwng oro ni hoithono bongno bili khlai rohornai, mane chwng oro ni hoithono bongno bujogwi rohornai je kaham kwrwng khe vote ridi, jan jan hamjakmano vote ridi, jan jan ni odhikar, o odhikar no manna bagwi vote ridi, o kok rok chwng oro ni hoithono sawi saklai rohornai amsukno. Hambai. Asabadi ang saglak, 12 tarigo chini election wngnai, 17 tarigo result wngnai, 17 tarigo nai naidi je borok rok sanai rok, borok aboni jobab manthanai. Taksujak tei bubagrani ashirbad bai tei 9 Halal Asrambari ni lukuni hamari bai kha khaio. Tini sujak twi chini Asrambari hal hali o joto jona borok vote bachakha. O borok ni sai ang bongni record no, bongni je lead no break khaiwi double lead khainai abo ang nongno sana muchungo.